Fe fethol tîm Cymru am ddiffyn cwpan dartiau'r byd. Johnny Clayton a Gymru'n Price yn colli yn y Rownd Gynderfynol yn erbyn yr Alban. Mae Dylan Williams sydd yn rhedeg cyfri Twitter PDC Cymru yn ymuno gyda fi. Dylan, bore da. Ie, bore da, Bethan. Bore da, fi'n dda iawn, diolch. Mae rhaid gweud, mae cyrraedd Rownd Gynderfynol yn gamp, a fi ddim eisiau gweud nad ydyn ni'n dathlu hynny o reidrwydd. Ond o gofio, mae Gymru'n a Johnny wedi cael gymaint o lwyddiant neu gen nhw dros y flwyddyn a mwy diwetha. Elfen o siom hebos bod nhw ddim wedi llwyddo i amddiffyn i cwpan. Oedd, oedd hi ddim i fod pen wythnos yma. Wnaethon nhw drial i gorau glas i amddiffyn y teitl a iddyn nhw gyrraedd y pedwar ola. Mae hwnna'n gweud lot amdani nhw fel par a'i agweddau brwydro sydd ganddyn nhw, ond sydd dyn yn goffod rhoi fus ar beth ath o'i le pen wythnos yma. Fydden ni'n, mae cwpl o resymau fi'n credu, ond nhw bell o fod ar ei gorau, bydden ni'n gweud, Nithon ni ddim weld y dartiau mae Gymru'n a Johnny wedi bod yn twli yn ystod gweddill 2021 pen wythnos yma o gwbl. A fi'n credu oedd y ddoi yn teimlo rhywfaint o bwysau a lot o ddisgwyliad ar ei ysgwyddau nhw yn dod mewn i'r gystyliaeth. Felly, nid yn unig nhw'n bencampwyr llynedd, ond gallai dyn ddadle tan nhw oedd y ddau chwaraewr gorau yn dod mewn i'r gystyliaeth. Felly, oedd y targed yn hyd yn oed fwy ar ei cefnau nhw. Oedd hi'n gêm gyffroes yn doddi ac i gofio hefyd i atgoffa pobl yr Alban wedyn ath mlaen i ennill y cwpan yn dyfe yn erbyn Awstria. Felly mae rhywbeth yn fyna bod wedi colli yn erbyn y rheini ath mlaen i ennill. Odi. A fi'n credu beth welon ni dros y penwythnos ma fyd oedd bob trodd Cymru'n wario rhywun, oedd y gwrthwynebwyr yn codi gêm, a fi'n credu dyna, mae rhywbeth mae Gymru'n wedi, fi'n teimlo'n cyfarwyddo'n eitha da gyda, ond mae Johnny wedi ennill lot o gystyliaethau mowr nawr lenni, a fi'n credu falle oedd y pwysau bach yn fwy ar Johnny ar y degau, ond i fod yn deg, yn erbyn ar Alban, nath John Henderson wario mas o'i grôn yn erbyn Gymru'n yn y gêm gyntaf. Wario teg i Johnny, curo Peter Wright i roi'r cyfle i ni fynd i'r ffeinal, ond anffodus yr Alban dath trwyddo, a mae rhaid i ni i llongyfarch nhw, ond gyda Cymru, fel o'n i'n gweud, Gymru'n bencampwr byd ar rhif 1 y byd, Johnny yn feistr ac yn illydd yr uwch gyngrair. Dyw bethau ddim i gyd yn wael, a ni yn ganol cyfnod eiraidd iawn i ddartiau yng Nghymru. Dyna'r peth, a dyna pam o'n i ddim eisiau bod yn rhy negyddol, achos yn bellith yn nhw ennill y llynedd. Ond mae hi yn gyfnod prysur iawn, yn fyr os allwch chi, felly gliro beth sy'n nesaf i Gymru'n ag i Johnny. Ie, so o nawr i Nadolig, mae'r beth mlaen beth i fod bob penwythnos. Mae'r ddoi yn chwarae yn Copenhagen nawr penwythnos nesaf yn y Nordic Masters. Gibraltar Darts Trophy ar ddiwedd y mis, a wedyn bu Gymru'n yn mynd i Leicester ar ddechrau mis Hydref a Johnny wrth gwrs, ond bu Gymru'n yn gobeithio amddiffyn i deitl y World Grand Prix ar ddechrau mis Hydref, so gobeithio am fwy o lwyddiant. Mae'n ddi-ddiwedd. Dylan, hyfryd sgwrsio gyda chi, ac yn ni'n dymuno wrth gwrs yn dda i Johnny Clayton a Gymru'n Price, ni'n falch iawn ohonyn nhw. Dylan, diolch o galon am y sgwrs.